Nao bol hih tang o. Na kisukha de chu. Cho choi pa nao hung kipui doh o, hibanga kiboi a. Ko choi. Mo kito chim ta boy. Ya ta phone phone ka pi. Chi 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 phone. Boy, hepa chu lou na nehsah tam? Ka nehsah lou lai chu o he o. Ana nehsah o, kei ka boi ba le. He nge le. Heta hi ve, Helen pa khosunga hin gucha alang e atiuvin. Inlhang te gas jong amang e atiuvin. Ka ginmo khat jong aum in. Mo sei sei o. Tulai a chu bang in jong bill ani hita chu. Min ngal pap louvin tho a chu, a chu ngai pui ti khan het lou ham. Ahilou le kon asei dam. Vang hi chu o, ui anun lou le, thingna jong akiling poi ti. Min pauna jong ana sei chu mi. Tulai hi khosung uva gucha alang e atiuvin na jahdoh kha lou ha? Ka heta hi ve jing e. Ahi e, Semangpu le Lhangsampu. Khosunga gucha thu kiha sei lheh jengin. Hiche gucha ho hi ahin matdoh uva ahile, amandoh ho chu haosa langa kona kipaman sangtah a peh ding hi hin sap tha o. Haosapu, kan puilut tauve. Tousah tau lai chen. Aphatai, gollhang ho, puidoh uvin lang achan ding gotna chu gape tau. Enge Haosapu. Do. Chita, chita. Nani chu. Semangpa, khosunga gucha tah a um jing vang hi anom hi na. Aphai, gollhang ho, tun nangho pot un lang, nan kaipau chung thu chu kisei ding ahi. Enge Haosapu. Boipu, ipi dinga hitia nakisah ham? Napa jong tahsa damlouva um ahin, nanu jong umlou ahitan. Nanaote hon nang hi nakineppi ahi. Nang ipi dinga hitia kisah nahi ham? Hepa, adih e nasei jouse chu. Kapa kangailut jeh a kaguchat ahi bouve. Pa ngailut jeh a gucha na. Apa ngailut jeh a gucha leiset chunga nang tailou hi khat jong akihe e, nang hi akhat channa nahi. Ahi e hepa, nasei dih e. Apa ngailut jeh a gucha chu kei bou kahi. Gucha a ikimat lona jeh chu hiti hi ahi. Kajah chu, ipi ti ham boi? Sum le pai lah ding la um tapon. Bat le tham la koiman eipe nom tapouvin. Ahilouleh he o. Haosa ho thusei banga chu gucha a neimatsah a, hiche kipaman a chu hepa janna iman gap ding tam? Ahilou lou sei hih. Ipi ahilou lou hidem he o. Sum le pai muna ding la um talou a, hepa akijen thei phot le hijeng lou dem? Chuti ahi ding mong mong le, kei naupa kom hila. Kei joh neipedoh inlang, hepa chu hoitah in nang ana jen dingin. Hepa damna ding ahipou le, kei chu thi jong leng khoh kasapoi. Hei ha, i gari uvin tuset ana tuh hile, hibanga hi hepa jenna dinga iti genthei lou diu hia. Hei ha, hinkho tah hi o. O, Semangpu Lhangsampu, ama hi la chapang phatah ahi. Boipu, tun chen lang, napa le nanaote ho phatechan gakijen tan. Kakipah e, hepa, setang kate. Hepa, nalou neh phat hitai o, lou neh jeng toh o. Boi, napa hung ta ho, napa koma nache ding. He pa, na phat phat hinam? Boipu. Nanao le. Ka toudoh nom e boi. Ka toudoh nom e. Ka kipah e boi. Nanun eidalha to jong leu, nahon ngailutna neitah a neijen uva neisesah u hi ka kipah behseh jeng e. Chapa pha, mou pha, Pathen in eipeh jeng ka kipah behseh jeng e. Ka chapa teni hihen lang, ka mounu hihen lang, ka tunu hijongle, nabonchauvin hinsotna le damtheina nahin pe jing tauhen o boi. Hepa, kap tahin.